2013-чу шарахь Нохчийн Республикан Ӏилманан академис дӀаболийра компьютерийн программийн нохчийн локализаци дӀаяхьа хьелаш кхолларехьа болх. Цу хьокъехь кхоьллинера пайде семиотикан сектор. Хьалхарчу шарахь секторехь къахьоьгуш ши белхало вара, отделан куьйгалхо а, Ӏилманан белхало а. Карарчу хенахь отделехь къахьоьгуш бархӀ белхало ву. Уьш тайп-тайпана белхаш дӀакхоьхьуш бу. Царна юкъахь уггаре а хьалха кхочуш сан дезаш билгалдаьхна ду нохчийн меттан нийса яздар толлу программа кхоллар а, нохчийн меттан лингвистикин талламийн бух тӀехь цуьнан база кхоллар а. И йоцуш мотт кхиамца информационни технологийн декъахь баржалур бац. Коьртачу Ӏалашонех цхьаъ ду компьютер тӀехь болх бечарна нохчийн маттаца болх бан аьттонаш кхоллар. Уггаре а хьалха иза нохчийн меттан нийса яздаран программа кхоллар ду. Иштта масех шарахь талламаш беш цу агӀонехь къахьоьгуш бохку кху отделан белхахой. Тахана нохчийн мотт орфографи толлу муьлхха а система чубилла кийча хилар билгалдолу вайн. Отделан куьйгалхочо Умархаджиев Салавдис нохчийн мотт Word программа чу баккхар доьхуш Microsoft компани кехат язйина, цаьрга и хаттар тергалдайта. Цу хьокъехь битинчу хаамна мелла а дукха кхаьжнаш тийсира вай дуккха а йоцуш. Цкъачунна кхаьжнийн дукхаллица а, и кхаьжнаш совдаларан сихаллица а отдело битина хаам оцу форуме хьалхара меттигехь лаьтташ бу. Атта болх ца хилла иза, дукха болх хилла хилла иза. Муха делахь а, дуьххьара тхо дӀадовлуш делахь, хӀун хир ду теша кхунах? Вайна и дан хуур дуй теша, вай специалисташ буй теша? Бац дера вай специалисташ, специалисташ кийча бина массо а оьшучунна нисбелла Ӏаш ма бац и специалист, веш ма ву и специалист, хуьлуш ма ву ша, ша беш болу балха тӀе ойла а йохуш. Иштта специалисташ хӀетахь бацара. ХӀинца академехь, вай Ӏилман академехь специалисташ вовшахкхетта, отдел чохь кегий нах бу. Уьш тӀаьхьакхуьуш бу, уьш Ӏемма а бу, уьш дика программисташ бу. Церан корматалла ю хӀинца оцу деа-пхеа шарахь дика хӀуманаш Ӏемма царна. 2500 стаг чӀогӀа къобалдина оха бина беш болу болх. Цу тӀехь тхайн аьтто хила а хилла, и гӀуллакх чекхдер ду аьлла сатуьйсуш дӀадоьлхуш ду. Microsoft-о жоп ца лахь а, цара шайна хетарг ца алахь а, и Microsoft Word санна кхин а программаш ю, Word санна программаш. Цигахь аьтто бу, с открытым кодом олу цо оцу программах. Шен луучо, шен луург чу а ваьлла, дан йиш йолуш. Иштта и программаш, операционная система Linux, иштта оцу тӀехь тхан и бан аьтто ду, Microsoft хӀуъа бахь, тхо тхаьш аьллачунна тӀаьхьа кхуьур долуш ду, и дийр долуш ду, Дала мукъалахь. Муьлхха а къоман меттанийн ма-хиллара, литературни кеп лаца еза хан тӀехъяьлла вайн. ХӀорамма а шена хета-хетарг ца яздеш, и юкъара диалектийн агӀонаш юьстах а юьтуш, нохчийн мотт битаме балорехь коьрта хир ду и компьютер чу баккхар. ТӀаккха аьтто хир яздархойн а, журналистийн а, нохчийн маттахь яздеш мел волчийн а. Цхьаьнгахьа озар а доцуш, технико хила ма-еззара кепаца схьагойтур дара, цхьа а гӀалат чекх ца долийча. Нохчийн мотт компьютер чу биллар маьӀна, хьо хӀинца дийца воьлча-м ша дерриге а хьуна и дийцалур дац. Но цхьаъ бакъ ду, таханлера масех проблема гойтур ю вай цо решить йийр йолуш йолу. Цкъа делахь, тахана технический революци ю-кх вайн даимна дӀайоьдуш ерг. И технический революци хилча, и хӀара телефонаш, и кхин йолу агӀо, электронный ресурсаш чӀогӀа кхуьуш ю. Цундела тахана оцу электронный, хӀара компьютерш дӀа а йолуш, тӀаьхь-тӀаьхьа хӀокху уровне дӀадийр долуш ду и ша дерриге электронный хӀума долуш. Оцу чу биллина оцу халкъан мотт ца хуьлий, оцу чухула шайн къоман маттахь вистхила аьтто хир бу, вистхила-м хир ду, как телефон чухула, но язъян ца Ӏа таро хир яц. ХӀунда аьлча оцу компьютеро чу биллина болу мотт бойзур бац цунна, хӀоразза ша чу мел яздеш долу дош цунна оцу память тӀе техьош, иштта и гӀуллакх дан дезар ду цо. И мотт шайн оцу компьютер чу биллина цхьабер бийца болабеллачу хенахь, оцу халкъан сознание ю оцу матце кхуьуш. Иштта хаийта деза, хӀунда аьлча и халкъ тхо-м действительно цхьа мотт буьйцуш, цхьа культура йолуш, цхьа традицеш йолуш, массо а агӀора, и вай дерриге оцу цхьана тегӀан тӀе даьхкича хенахь, и халкъ шайн кхиарехь эр ду-кх вай, наци хуьлуш йолуш оцу агӀор тӀехь кхин лаккхара тегӀе тӀе хьаладолуш хилар, иза санна цхьа а шеко яц. Карарчу хенахь пӀелгаш тӀехь багарбала бен бац вай нохчийн маттахь тексташ яздеш берш. Уггаре а хьалха царна гӀо хир цунах. Масал ду, ГӀезоша Microsoft-е кехат дехар дина, аша шайн программаш лелийчхьана, оха тхайн мотт чубуьллур бара аьлла. Уьш реза а хилла, гӀезалойн мотт хӀинца компьютер чохь бу. Церан пачхьалкхан массо а учрежденешкахь шайн мотт бу лелош. Ткъа гӀезалой, башкираш дӀабевлчий, нохчийн къам дукъдаларехь кхозлагӀа меттехь хилча, вайн и мотт цу чохь ца хилар боккха эшам бу. Оха беш болу болх уггар хьалха иза нохчийн маттахь тексташ болх беш волу саг вуй, цунна аьттон аьлла белхаш бу. Иза цӀа делахь нохчийн маттахь нийса яздар таллар хир ду, нохчийн маттера тексташ кхечу меттанашка яхар хир ду, компьютеро яхар. Компьютеро къамел дар нохчийн маттахь, шега дӀадечу къамелах и кхетар, шадерг оцу декъехь беш бу оха коьрталлаш. ХӀинца уггар хьалха теттина именно тексташ болу болх буй, нохчийн маттахь нийса яздар таллар долуш, и болх бара оха дӀаболийна. Масала, нохчийн маттахь хандош. Цхьа дош хьалаьцча, цунах мел йолуш йолу кеппий, цунах хьайолуш йолу дериваташ, причастие, деепричастие, церан кепаш, уьш ягарйича, 300 сов кеп нисло юкъарчу барамехь. Кхин а сов нисло, уьш делахь и 300 сов боху, иза муьлхха а хандошах кхоллалуш йолу кепаш ю уьш. Так уьш йоцуш а хӀора тайп-тайпана категори кхин шай-шай хуьлуш хуьлу. ЦӀердешнаш хьалаьцча, церан цхьана цӀердашах йолу цхьа 90 сов кеп, цунах хьадевлла долу билгалдешнаш, уьш а юкъарлоцуш, уьш а юкъалоцуш хуьлуш ду иза. Цхьа 100 герга кеп хӀора билгалдашах йолу. Иштта цундела дуккха вообще материал вовшах кхета хӀинца. Иштта, масала, Мациев, 20 000 герга лоруш ду-кх цу тӀехь дош, 20 000 герга дош чулоцуш ю и Мациев словарь. Иза оцу программашца обработать йича, 3 миллион герга дош, дешнийн кеп нисъелла тхан цу тӀехь. Программа шуьйрачу гонашна лерина хиларе терра, лело атта хир йолуш кечйина ю. Гергара дош яздинчу дашна лехна а ца Ӏаш, цунна гергара долу дешнаш лоху программо, оьшуш дош тӀетаӀийчхьана. Пайде семиотикан отделан хьалхара Ӏилманан белхахо Асхабов Хаважи ву нохчийн мотт Linux ОС чохь баржоран некъаш толлуш. Таханлерчу дийнахь академи йолчу таронехь ду мотт цу декъехь баржор. Билгалдаьлла ду, LibreOffice программа чу нохчийн мотт билла цхьаьнгара а бакъонаш я гӀо оьшуш ца хилар. Академин белхахой нохчийн меттан дистрибутив вовшахтоьхна, и интернет чохь баржо йиш ю. Вай нохчийн маттахь вай азнаш ду, йозанца элпаш хуьлу уьш, уьш массаза муьлхачу вай дукха леладо те, муьлхачу кӀезиг леладо те. Проценташ муьлха хӀора элпа йозана. Я кхин агӀо ю, масала, хӀора вай слогаш дуккха ю, мел хила тарло вай, йовш ю оцу юкъахь тарлуш ерг цхьаъ ду, хилар, лелор кхин ду. Цхьайолу тарлуш ерш лелош ма яц вай. Уьш мел ю, уьш процентнаш шен дукха мел ю, кӀезиг мел ю. Цхьаволчо боху, валлахӀи, ахь хӀунда цара тен кегош ю и хӀумаш аьлла, ойла ло. Ас боху хьажал, вай бераш доьшучу хенахь, дуьххьара элпаш Ӏамочу хенахь, царна уггар вай дукха лелош долу, аьзнаш долу элпаш дарий, уьш Ӏамийчи, царна мотт Ӏамар сихо хир юй. ТӀаккха цара дуьххьара слогаш Ӏамочу хенахь, вай уггар дукха лелош йолу слогаш Ӏамийчи, царна дуккха а дешнаш Ӏамо сихо хир ю иза. Важешна тӀе Ӏамош а ир ду, вай шарахь цкъа бен ца лелош еш ма ю иза юкъахь. Уьш кхул тӀаьхьатоттур ю Ӏамо, и хьалха а ца йоккхуш. Оцунна чот ойла е ма дезий оцу хӀумаш тӀехь. ТӀаккха Ӏилмано бохург, цунна пайда эца хаа ма дезий, цо бахарх ма ца тоьий иза. Дешнаш вай нийса яздар тӀехь ду, я и уггар тоьлла хӀун ду, кхо, ялх гӀулч ю тхуна билгалъяьлла. Масала, нийса язйина и дош дацахь ду, я и билгалдаккха деза оцу текст тӀехь. ШолгӀа и билгалдаьккхина даш цунах тера догӀуш деш ду, я дешнаш гайта а гайтина, хӀокхунна юкъара хьан харжа аьлла, хьан кховдо дезаш ду вай дешнаш. ТӀаккха нийса язйина оцу юкъахь дош делахь, и дош харжа а хаьржина, хьан билгалдаккха дезаш ду, и гӀалат язйина деш, текст тӀехь долу гӀалат яздинарг ду, я цуьнан метта и нийса дош тӀедилла дезаш ду. Отделехь еш йолу программехь дукхах еш Роспатент службехь регистраци йина ю. Таханлерчу дийнахь регистрацех чекхъяьлла масех ерриг го вайна. Нийса яздар толлуш программана чу йилла нохчийн меттан базин варианташ кечъеш Бакаев Мовсар ву. Зорбанехь билгалдаьлларг исбаьхьаллин литературехь а, газеташкахь, журналашкахь а, Ӏилманан литературехь дерриг 200 эзар сов бен дош дац. Цу юкъа йоьлху дешнийн кепаш а. Цундела редакторшкахь лелаян база отделехь хӀоттийна йолчу базел уьттаза жима хир ю. Кхузахь программаш кечъеш, тексташ нисъеш, Word чу а кхайча, LibreOffice чу а, эцу программаш чу нохчийн мотт баккхар дуьхьа. И тексташ вовшах тухуш, уьш кечъеш, уьш обработка программаш еш. Иштта масех бутт хьалха Грозненский рабочий типографехь Салавдис дехар дина, Ислам Гибаевс бакъо елла цигахь тексташ кечйина, 100 сов киншкаш вовшахтоьхна, царах егги тексташ нохчийн дешнаш хьакъастийна, уьш цӀана а дина, царах оьрсийн кхидолу дешнаш дӀа а дехна, хӀинца уьш мел сих-сиха вовшах кхета хьовш, частотный база а йина, хӀинца цу тӀехь болх беш дохкуш ду тхо кхузахь. ТӀаккха иштта кхин йолу программаш, Android телефон тӀехь нохчийн мотт хилийта программаш е дагахь, иштта дохкуш цу тӀехь болх беш ду тхо. Дукха хьолахь хӀинца де йолуш кхин базанаш яц вайн нохчийн мотт, цхьа кхин мотт балахь, например, интернет чу ваьлла кхечанхьа хьажа аьтто хуьлу, нохчийн маттаца дерг жима ледара а долуш, болх кӀезиг хилар бахьанехь, цхьа хӀума хатта эшча, цхьа информаци эшча, цхьа нах лаха безаш хуьлу интернет чохь, иштта хӀинца оха беш берг санна, хьалха де цхьаммо и болх ца бар, эцнах чӀогӀа хало хуьлу, кхин цкъачунна хало йоцуш санна. Отделан белхалоша нохчийн маттаца болу балхана леррина масех программа йина. Царах цхьаерш отдела бен болх аттачу боккхуш йина белхан программаш ю. Амма цхьаерш шуьйрачу гонашкахь пайда эца йиш йолуш приложенеш хир ю. Царах цхьаъ ю нохчийн меттан тезаврусан коьчалца балхана леррина нохчийн тезаврус веб-программа. Оцу программо таро ло нохчийн маттахь дешнийн синонимашца, иштта вовшашца зӀенаш йолу кхетам билгалбен дешнашца болх бан. Меттан а, литературин а декъехь Ӏилман белхалхочо Абдулкадыров Адама лексикографехь дика болх бина. Карарчу хенахь нохчийн меттан тезаврусийн, синонимийн дошамийн чекхъяьккхина цо. Кеста вайн хьехархойн а, нохчийн меттан агӀонехь къахьоьгуш мел болчийн а цунах пайда эца йиш хир ю. Билгалдаккха, тезавруса шайн маттахь йолуш Россин пачхьалкхехь оьрсийн боцург кхин къам дан а дац, хӀинца вай а ю и. ТӀаккха иза Word чохь ахь цхьа муьлхха дош гӀазкхийн маттахь дӀа а яздина, контекстное меню олу, ас ма вызвать дичи, хьакхайкхичи, чохь синоним аьлла и штамп ю, и синоним чохь тезаврус олуш ю, оьрсийша тезаврус. ТӀаккха цунна вай чуйила нохчийн мотт Word хуьлуш хилчи, берриге кхоччуш болх хилийтархьама, иштта тӀаккха цу тӀе дӀаболийна болх бу хӀара, но мелла шорбелла хӀара, кхечу кепара аьлчи. Книга тӀе а бохуш, доступный хилийта вай, Word чу мас цунна кечам бале аьлла. Цунна бина болх бу хӀара, тӀаккха хӀокхунна тӀехь болх беш суна чӀогӀа гӀо-накъост хилла, хӀокхара пайде семиотико кхоьллина йолу дика дашам олуш цхьа сайт ю, массо а кепара нохчийн дашамаш чу ехкина ю цунна, хьан деза дош чу а яздай, хьаоьцуш, чӀогӀа аьтто бина суна цо. Дела реза хила ала лаьа цу тӀехь. Отделехь болийначу белхех уггаре а чолхечарах цхьаъ бу нохчийн маттахь текстан синтезен гӀирс бар. Оцу агӀор лингвистикан а, программированин декъехь талламаш дӀаболийна отделан Ӏилманан лакхара белхалхочо Израилова Элиса. Цу хьокъехь уггаре а коьртаниг юьхьанца дуьйна меттан коьчалан нийса база кечйар ду. Цу юкъахь ду юьхьар лаьцначу меттан аьзнийн система компьютере ешалур йолчу агӀор графически хьаьркашка а яьккхина, цхьаьна къепе ялор. И гӀуллакх Элисас кхиамца кхочушдина, нохчийн меттан къамелан синтезан гӀирсашна фонетикин компьютере ешалур йолуш алфавит кхолларца. И алфавит «Азбат» цӀе а тиллина, шен Ӏилман талламашна юкъахь пайда а оьцуш лелош ю. Кхечу къомехь беш болу белхашка а хьоьжуш, Татарстанехь, вай Оьрсийн Петербургехь ю-кх центр речевых технологий. Цара юха Шотландехь ю-кх цхьа программисташ бу-кх, Центр речевых технологий при Эдинбургском государственном университете, цигара профессор Саймон Кинг бохуш, цуьнца зевне а девлла, цунна кехат а язъеш, церан опыта, Татарстанера учёнашца, церан опыте а хьоьжуш, церан зевне а долуш, цара бина болу болх бу иза, талла а толлуш, тӀаккха беш бу, просто хьаэцна. Как говорят, изобретать велосипед мы не собираемся, мы собираемся на опыте других разработчиков, цара йина йолу программашка хьожуш, цара муха бина а хьожуш. Цигахь целый институт ю цу тӀехь болх беш. В Татарстане, например, 50 человек. 50 человек, тхан отдел виъ-пхи саг бен вац, хӀара шо бен дац волийна. КӀезиг хиларх, и болх оьшуш бу аьлла хета, молодёжан вайн мотт беза а, бовзийта а, биц ца балийта а, оцу компьютер чохь, оцу телефонаш чохь. Хьайн компьютере хьоьга къамел, нохчийн маттахь къамел деш, ахь цо хьуна жоп луш, хаза хир дацара, любойчунна луур дара иштта программа хилийта компьютер чохь я телефон чохь, тӀаккха вайн мотт а биц а ца луш, вайн мотт бийца а буьйцуш. ХӀинца оха компьютеран цхьа команда ю-кх тхан, не Windows, Ubuntu чохь, цо нохчийн маттахь, ахь лохуш йолу файл яц кху чохь аьлча, цхьа хаза хуьлу-кх цо и команда нохчийн маттахь хьаелча, цо жоп хьоьгу. Иштта цо, а вообще, аз царна иштта хьадуьйцуш хилча, вообще цхьа хаза хир дара. Дуьнен тӀехь лелош 6000 сов мотт бу, диалекташкара вай ца бийча а. Царна юкъара баттахь шиъ мотт дӀаболуш бу олуш ду. ДӀа ойла йича, Ӏаламат доккха хӀума ду и. Дуьнен тӀехь къаьмнаш довзаран билгало йина схьабелла болу мотт вай вешан бахьанехь дӀабайтар. Вайн дукха бу Европа ма ю дӀасабахнарш. Хьан-ма а, хьайн маттахь цхьа байт ешахьа я дийцаран кийсак ялехьа алахь, жима юьхь-яхь ерриг, и ца хаахь, юьхьӀаьржа хӀотта бахьана даьлла а ду. Суна ца Ӏамийра бохург хӀинца дуьйцийла а яц, хӀинца ша долу хӀума компьютер чохь ду, кеста вайн мотт хир бу цу чохь, Дала мукъалахь. ТӀаккха кӀелхьардовла кхин бахьанаш леха дезар ду вай. Шиъ ах миллион дош оцу компьютер чу диллина, нохчийн дош. И хӀунда диллина? Таханлерчу денахь со чӀогӀа воккхаве, мел шаьш гӀалаташ дахь, мел шайна язъян ца хаахь, кегийрхой оцу интернет чохь нохчийн маттахь язъян болабелла, СМС-каш нохчийн маттахь язъян болабелла. Иза цо хӀун гойту, кегийрхой оцу къоман гӀиллакх тӀе, матта тӀе берзар гойту цо. Царна гӀо дар ду вай декхар тӀаккха, гӀалаташ ца болийта. Воккхаверг хӀун ду, парламентехь заседанеш, правительствехь заседанеш, миччахьа вай нохчийн маттахь, тӀаьххьарчу 15 шарахь нохчийн маттахь дӀайоьлхуш ю. Цхьацца волчара соьга хаьттира, нохчийн маттахь, Ӏилма нохчийн матте даккхалур дарий аьлла. ХӀунда ца даккхалуш ду? Шира мотт бу, кӀорггера мотт бу, терминаш ахь юкъаяьккхичхьана, муьлхха хӀума нохчийн матте яккхалур ю, далур ду, но тахана вай и дан гӀерта цхьа а тайпана оьшу аьлла ца хета суна. Вай мотт бовр бац, бан йиш яц, цхьа нохчо ву-кх дуьнен тӀехь волуш. Амма бакъду и бовр бац бохуш вай Ӏад ахь кхерам бу-кх. Цундела кхайкхам бу-кх сан массо а нохчочуьнга и мотт Ӏалашбар. Нохчийн мотт компьютерна а, телефонна а чохь хилча атта хир я ца хир аьлла, юкъараллехь и хаттар а айдина жоьпаш леха дийлира тхо. ХӀораммо а шена хета-хетарг элира. Цхьа бакъ ду, цхьанхьа а и ца безаран дуьхьало ца хаийлира. Махкан бахархошна а, тӀаккха уггар хьалха махкара ара дозанан арахь болчу нохчашна а Ӏаламат мехала доккхур иза, совгӀат хир ду кхунна иза, нохчийн маттахь Word компьютерна юкъаяккхар программа. ХӀунда аьлча тахана шен даздарш долчу хенахь, вай хуьлу-кх вай деза денош, марха къобал долчу хенахь, гӀурбанаш долчу хенахь, керла шарца цхьацца волчунна нохчийн маттахь луушехь и баккхийнаш декъал бан ца хӀутту, хӀунда аьлча шегара гӀалаташ луьйр ду аьлла. Тахана и программа юкъаяьккхинчул тӀаьхьа, иза юкъахь дешнаш далор ду юкъе. Нийсаниг хоржур ду ахь, шен хир ма яй цигахь вариант юкъадалош. Ахь нийсаниг хаьржича хьуна хаза нехан мехала ду и хӀума хилара, цу тӀехь пайда оьцур бу, дешархоша оьцур бу, хьехархоша оьцур бу пайда, журналисташа оьцур ду. Суна хаза нехан санна, вай къоманна кхане цхьа серло йоккхуша, ирсе цхьа йоккха гӀулч ю аьлла санна хета суна и хаза нехан санна. Дела реза хила царна, де а, буьйса а ца лоьруша, эцу хӀуманна тӀехь болх беш хьавогӀуш бу уьш. Вай къоман хазна ю-кх цара, хаза са еш ерг а хазна ю-кх цара. ТӀаккха иштта и Word программа юкъаялорехьа, телефонашкахь цунах пайда эцарехьа, кегийрхоша, кхиазхоша пайда оьцуша, иза эшам бу аьлла ца хета суна. Амма мелло а мацца долу гергарло алсам доккхуш, тӀаккха мотт шарбарехьа, вайн юкъахь марзбарехьа, уггар мехала дакъа ду-кх и. Масех шо ду вай берийн шайн лааме хьаьжжина ЕГЭ экзаменашкахь нохчийн меттан урок дӀаялар зерехь долу. И санна кегийрхойн вай мел бу хӀета а новкъа дацара и тайпа приложенеш телефонан агӀонехь хилар. Цара а элира шайна хетарг. Оцу приложени чу вай нохчийн мотт баккхарна чӀогӀа дика хета и, хӀунда аьлча цхьацца иштта хуьлу вай нохчийн маттан урокехь произведенеш йоьшучохь цхьа шира дешнаш кхетало вайна. Церан маьӀна кхета гӀертача вай хьехархоша, вай дешархоша книгаш тӀехь уьш лоьхуш доккха къахьоьгу. ХӀинца атта хир ду юкъаяьккхина приложени чохь, вай нохчийн мотт юкъабоьккхина телефон хьаэцна цу чохь, интернет чохь просто и дош дӀа а яздина, цуьнан маьӀна хаа. Ахьа муьлхха оьрсийн дош цу чу дӀаяздича хьагойту, Word программа хуьйцу цо. Амма нохчийн мотт бац цу чохь. Мел доккха хӀума ду ахьа иштта аз дӀадохьуьйтуш, хӀара тӀетаӀийча, я произведени юкъахь хуьлу, нохчийн литература, я цхьана байт юкъахь хуьлу, муьлхха дош цо хийца а хуьйцуш, хьуна хьалур ду-кх, миччахь ду хьагойтур ду. Суна баркалла, Дела реза хуьлда ала дара оцу программа чу вай нохчийн мотт боккхуш къахьоьгуш болу белхалошна. Дела реза хуьлда царна. ТӀейогӀун йолчу кханенна ойла еш, нохчийн мотт кхиорехь, нохчийн мотт адаман беза тарехь къахьоьгуш бу уьш. Компьютерийн, программийн локализаци нохчийн меттан дошамийн бух тӀехь бен дӀаяхьа йиш яц. Пайде семиотикан отделан белхалоша кхочушдечу гӀуллакхех цхьаъ ду нохчийн меттан дошамаш терахьийн форматехь кечъяр. Иштта а информацин технологийн декъехь оьшуш йолу керла дошамаш кхоллар. Таханлерчу дийнахь тайп-тайпана шордаршкахь терахьийн форматехь кечйина ю Мациевн, Карасаевн, Умархаджиевн, Берсановн, Абдурашидовн дошамийн файлаш. И файлаш ерриш а царна бакъонаш йолчеран пурбанца отделан сайте тӀе ехкина а ю. Муьлхха а пайдаэцархочун паргӀат схьаэца а, лело а йиш йолуш. Лахо яздина сайтан адрес ду луучун пайда эца йиш йолуш. ТӀейогӀучу ханна вай ала ду, Дала аьтто бойла, цхьа могӀа бен бацахь шен маттахь, нохчийн маттахь къахьоьгуш мел болчийн, де дийне мел де цунна тӀехь баьзначийн тоба-стам луш, юьхьах буьззина кегийнаш тебаш.